Nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Lub zos ntawm no yog lub zos Cos Mes uas nyob ze rau sab U Doos Xais. Lub zos no yog lub zos nyob rau ntawm ncauj ke uas yuav mus lawm pem lub tsua Niam Nkauj Ntsuab. Yog li ntawd kuv yuav coj nej sawv daws mus saib lub roob tsua Niam Nkauj Ntsuab thiab txhua txhua qhov chaw uas sawv daws tsis tau pom. Ntawm lub zos Cos Mes no, yav thaum ub cov nyob kuj yog coob kawg nkaus tiam sis tom qab no cov khiav tas lawm, peb cov kwv tij Hmoob los nyob ces kuj nyob tsis coob pes tsawg lawm. Sab pem toj no yog sab pem yuav mus rau pem lub roob tsua Niam Nkauj Ntsuab. Peb yuav coj nej sawv daws mus saib kom txhua qhov nce lub roob sab pem lawv hauv zos no mus na. Lub sij hawm no sov sov paj hauv tsav tab tom tawg nra nra. Tsis tas li ntawd kuj muaj me noog puj daum dab laug quaj zom zaws uas kab quaj zom zaws kho siab zim xwb. Tam sim no peb tuaj txog rau ntawm lub tsua Niam Nkauj Ntsuab niam hluas lawm. Thaj tsam no yog thaj tsam toj roob nqeeb xwb, ib me ntsis no peb mam coj nej sawv daws mus saib lub tsua Niam Nkauj Ntsuab. Tej toj roob nqeeb no tam sim no lawv kuj muab hlawv tag nrho li lawm kuj do dus rau txhia txhia qhov. Uas tom ntej no yog hais tias cov kom toj kaus nqeeb no hlav ces tsiaj nruab nrag yuav tawm noj, lawv thiaj muaj chaw plob, yog li ntawd lawv thiaj muab hlawv tag zoo li no lawm. Tuaj txog rau teb chaws no, ntsia tej toj roob hauv pes no kuj kho siab kawg nkaus, uas cua hlob laj ntxiag uas zoo siab kawg nkaus tuaj pom tej toj roob hauv pes no. Lub teb chaws Los Tsuas qee thaj tsam thiaj li muaj toj zeb tsuas zoo li no xwb. Yog li ntawd thaum peb pom tej duab movie no tag lawm, tej zaum muaj qee tus yuav nco nco txog lub teb chaws Los Tsuas yav ntuj qub qab thiab. Ib me ntsis kuv mam coj nej mus saib lub tsua Niam Nkauj Ntsuab uas nyob ze ze tom qhov nyuag tod lawm, seb ho zoo li cas thiab. Nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no kuv coj nej sawv daws tuaj saib ntawm lub qab tsua ntawm no yog qhov chaw uas nraug kaus coj lawv tuaj khawb nyiaj khawb kub nyob rau ntawm lub qab tsua ntawm no. Lub qab tsua ntawm no nws nyob ze ze rau ntawm lub tsua Nkauj Ntsuab niam hluas. Lawv kuj raug tib neeg ntxias dag hais tias muaj nyiaj kub nyob rau hauv lub qab tsua no. Nraug kaus kuj tau tuaj mus rau lub teb chaws Amelikas los txog, nraug kaus kuj hnov txuj ntau yam uas nraug kaus hais tias yog zoo li lawv tham ntawd ces muaj nyiaj muaj kub nyob rau hauv. Nraug kaus kuj tau coj lawv cov kwv tij neej tsa nyob rau ntawm lub zos Cos Loj tuaj khawb nyiaj khawb kub nyob rau ntawm lub qab tsua ntawm no, ua ib qho chaw pas vas xaj rau ntawm lub qab tsua ntawm no rau sawv daws tau saib, thiab peb coj nej sawv daws tuaj saib pom txog hais tias lawv khawb siv sij hawm ntev npaum li cas thiab tsis tas li ntawd lawv ho muaj rab peev xwm npaum li cas, thiab ua li ntawd leej twg ho yog ua tus ntxias dag lawv thiab es lawv ho muaj rab peev xwm sib zog khawb tas npaum li ntawd. Daim phiaj zeb uas lawv kos no kuj yog lub sij hawm uas lawv tuaj khawb ntawd lawv tau kos daim phiaj zeb no tseg hais tias lawv tau nqes tes rau hnub tim 18 lub 2 hlis ntuj 2007 ntawd lawv kuj tau nqes tes rau hnub ntawd. Yog li ntawd kuj yog tsis tau ntev dhau los no kuj yog tau plaub xyoos dhau los no xwb. Ua ntej lawv kuj kos rau ntawm daim phiaj zeb no hais tias yog leej twg tuaj yuav cov nyiaj no lawm yuav tsum yog muab twm tuaj pauv thiab lwm yam xwb thiaj tau. Daim lag zeb no yog ib lub tsua loj laug los mus ti rau ntawm no uas nws yog ib lub qab tsua. Lub sij hawm lawv tuaj plob lawv tuaj pw rau ntawm lub qab tsua no ces lawv kuj tseem tau dag lawv sawv daws hais tias lawv pom cig thiab tshawb ci li kub. Yog li ntawd lawv thiaj li tau los tham rau nraug kaus, nraug kaus hais tias yog muaj li ntawd ces muaj tiag. Ces lawv sawv daws thiaj sib koom tes los mus khawb lub qhov nyiaj qhov kub ntawm no. Ua ntej thaum lawv yuav khawb, lawv kuj yog txaug lub tsag pem toj pem no uas khawb tau lub qhov zawj ntawm no. Lawv muab hu tas lawv mam li ho los mus khawb rau sab nram uas lub qhov uas lawv khawb nram no lawm. lub qhov nyiaj qhov kub uas lawv khawb ntawd nyob rau ntawm daim taw tsua no lawm hauv, kuv mam coj nej sawv daws mus saib. Lub me nyuam pov roob ntawm no yog lawv xws cov pob zeb los rau xwb, ntev los lawm es nroj hlav lawm xwb. Tej pob zeb no puav leej yog lawv xws hauv los xwb, lub sij hawm lawv tsis tau khawb, tej no tiaj tiaj lawm puag pem cov qab tsua pem no. Lawv khawb ntawm daim taw tsua no, lawv xam maj khawb qhov no mus rau puag pem no muab zaj taw tsua no txaug. Lawv kuj yog muaj siab kawg nkaus uas cia siab hais tias nyiaj kub nyob rau hauv tiag tiag thiab yog li ntawd lawv kuj npaj txhia laj txhia xwm ua tej khoom txaug pob zeb no, tej hlau tej txaug uas khawb cov pob zeb no. Txaus nkaus lawv kuj yog tuaj pw tau ib lub hlis thiab tej uas rov qab los mus ev txhuv noj los muaj. Yog li ntawd lawv kuj xav hais tias tej zaum nyiaj kub nyob rau hauv no tiag tiag thiab lawv thiaj li muaj siab txaug npaum li no. Qhov no lawm hauv lub qhov uas lawv khawb hauv yog 10 mev tob, twb tsis yog av xwb, yog pob zeb tseem tseem, muaj qee tus hais tias twb yuav txog thiab, yog li ua rau lawv cia siab tshaj plaws. Qhov no lawv yeej txaug tau ib lub qhov tsua uas tob kawg nkaus na. Xws li sab pem lub tsag pem no los kuj nws yeej yog khawb ib theem loj kawg nkaus los rau hauv no lawm, lawv mam li txaug los mus rau hauv lub qhov hauv no. Cov pob zeb no kuj tsis yog pob zeb phom, kuj yog pob zeb tawv kawg nkaus. Raws li cov hluas nyob ntawm lub zos Cov Me lawv hais tias, lawv kuj siv nyiaj txiag los lawm li 10 lab kij thiab. Yog li ntawd lawv pab tuaj khawb lub qab tsuas los yog lub qhov nyiaj no, kuj yog muaj li ntawm 17-18 leej uas sawv daws cia siab yam txaus nkaus hais tias yuav muaj nyob hauv no tiag tiag thiab. Ib sim neej peb Hmoob ruam ruam tsis paub dab tsi tsis muaj kev kawm, yog li ntawd sawv daws muab lub dag lub zog tuaj tsoo cov pob zeb los yog khawb lub qab tsuas no yam txaus nkaus uas tsis paub dab tsi kiag li. Tsis tas li ntawd lawv kuj tau hais tias lawv twb siv sij hawm los li ib lub hlis thiab twb tob npaum li no lawm los lawv cov khoom noj thiaj tag lawm. Lawv kom tus twg los mus ev khoom noj los tus twg tsis kam, vim qhov no lawm nram lub zos 32 thiab lub zos Co, nws siv sij hawm mus kev taw li ntawm 4 xuab moos thiaj li txog, thiab twb tsis muaj kev zoo mus, nce roob nce hav nce pob zeb pob tsuas xwb. Yog li ntawd kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus kom tus twg mus los tus twg tsis kam. Ces yog li ntawd thaum no lawv hais tias tseem tshuav plaub dag tob thiab no ces kuj ua rau lawv tag kev cia siab lawm. Lawv thiaj li tso tseg, lawv thiaj li los mus npaj khoom noj tej no. Tiam sis ib nrab twb ho los mus tham rau nram tsev ces twb ho puas xwm lawm thiab. Ces yog li ntawd kuj nrov rau zej rau zos lawm ces lawv cia li tsis kav tuaj lawm, ces lawv thiaj li tso tseg li no lawm xwb. Qhov ntawm peb saib no yog nyob sab pem, saib tuaj rau sab nram uas lawv pib khawb. Qhov no tsis yog lawv khawb ntawv lawm hauv xwb, lawv tseem txaug puag nram tus kwj nram no tuaj. Nram tus kwj nram no tuaj rau ntawm lub qhov lawv khawb ntawd kuj yog muaj li 7 mev 8 mev los yog ntawd thiaj tuaj txog rau ntawm lub qhov ntawd thiab. Lawv twb yog thov tus kwj puag nram no tuaj. Tej dawb dawb ntawm daim lag zeb no yeej yog lawv xeem txaug. Qhov tseem ceeb tiag nws yeej tiaj tiaj raws li qhov nram no xwb. Pawg pob zeb no yog pawg uas lawv txaug khawb hauv lub qhov coj los mus nchuav xwb. Ua ntej thaum lawv tsis tau khawb yeej tsis muaj pawg pob zeb no. Lawv kuj siv sij hawm tau li ib lub hlis raws li lawv cov hluas tham, lawv thiaj li khawb tau pawg pob zeb no ntws lug no lawm puag pem. Cov cij laug xyoob uas lawv fiab no, lawv kuj yog muaj siab fiab kawg nkaus coj los nqa pob zeb thiab nqa av. Lawv tej khoom hauj lwm uas lawv siv no haj tseem nyob qees thiab tsis tau lwj. Lawv mam xeem txaug tob ua ib tug kwj rau ntawd thiab lub qhov ntawd lawm hauv, lossis puas yog xws cov pob zeb uas peb pom tsheej pawg no yog lawv xws los xwb. Lawv tseem fiab pob tawb los yog fiab cov cij laug xyoob uas nqa tej pob zeb no coj los pov tseg ua tau tej lub me nyuam roob li ntawm peb pom ntawm no thiab. Tsis tas li ntawd uas ua ib qho dab neeg rau peb Hmoob hais tias yog peb Hmoob ruam los yog ntse es thiaj li npaj khoom noj ib puas tsav yam tuaj pw khawb. khawb tej pob zeb no yam hnyav txaus nkaus. Qhov chaw uas zaum no lawv tuaj khawb lub qhov nyiaj los yog qhov kub no lawv qhov chaw pw yog pw ntawm lub qab tsuas ntawm no. Lub qab tsuas no kuj yog ib lub uas dav thiab zoo pw kawg nkaus, uas cov tib neeg tuaj plob los lawv yeej pw ntawm no xwb. Qhov no ua ib daim lag zeb dua puag saum ub ntshe yuav siab li ntawm 50 60 mev rau saud lawm na. Zaum no kuv coj nej sawv daws tuaj saib uas qhov chaw lawv khawb nyiaj khawb kub ntawm no kuj yog ua ib qho rau peb sawv daws pom txhua tus hais tias lawv muaj peev xwm npaum li cas thiab lawv ho ntseeg tib neeg ntxias dag lawv zoo li cas lawv thiaj li muaj rab peev xwm txaug tej pob zeb no, es lawv ho nquag thiab lawv ho muaj peev xwm npaum li cas. Yog li ntawd kuv coj nej tuaj saib tag li no lawm xwb, peb mam ho mus saib dua lwm yam rau tom Nkauj Ntsuab niam hluas lub tsua thiab muaj dab tsi los kuv yuav piav qhia rau nej sawv daws. Cov pob tsuas ntawm peb pom ntawm no kuj nyob ze ze rau ntawm Nkauj Ntsuab niam hluas lub qab taw tsua, uas tej pob tsuas me no kuj yog sawv los ntawm lub taw tsua loj ntawm Nkauj Ntsuab niam hluas tej chaw nyob ntawd los mus xwb. Tam sim lub roob tsua uas peb pom ntawm no yog Nkauj Ntsuab niam hluas lub roob tsua uas peb xav coj nej sawv daws tuaj saib kom sawv daws pom txhua tus. Yog li ntawd, tam sim no lub roob tsua no yog leej twg pom tas lawm ces yeej zoo siab thiab txaus siab hlo. Yog li ntawd xyoo 1820, Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nas nkawd tau los nyob rau lub roob tsua no, yog li ntawd nkawd thiaj los tsim tau tej txhia laj txhia xwm nyob rau lub roob ntawm no. Sab no yog peb nyob sab hnub poob tsom rau sawv daws saib, tej zaum peb mam ho yuav mus nyob rau sab hnub tuaj tsom rau sawv daws saib kom pom rau phab nraud thiab. Tam sim no yog lub hnub tsis tau tig rau sab no kuj pom tsis tau tseeb pes tsawg, tiam sis peb yuav phas nyas ua kom pom tseeb rau nej sawv daws saib thiab. Qhov nco nco ntawm no yog Nkauj Ntsuab niam hluas lub txhab txhuv los yog lub txhab nplej thiab tus choj zeb tuam sab pem tuaj, tiam sis tus choj zeb nyob sab pem lawm uas ib me ntsis peb mam li mus qhia rau nej. Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nas nkawd mus rau tiaj rhawv zeb lawm, yog li ntawd nkawd thiaj tseg nkawd tus niam hluas nyob lub roob ntawm no. Tiam sis tom qab no thiaj li muaj ib tug yawg mab uas tuaj cuab ntses rau nram tus dej Naj Npaj nrad, ces Nkauj Ntsuab niam hluas thiaj li mus tos tau tus yawg mab ntawd coj los ua txiv. Yog li ntawd tam sim no lub ntsej muag nws muab lo rau sab pob tsuas sab nrad lawm. Tiam sis peb mam li phas nyas ua kom pom lub ntsej muag ntawd rau nej sawv daws saib thiab, thiab peb mam li ho mus thaij los yog mus yeem duab ntawm tus dej uas tus yawg mab cuab ntses ntawd es nws tuaj tos tus yawg mab los lawm rau nej sawv daws saib. Lub roob tsua niam Nkauj Ntsuab no yog leej twg pom tas lawm ces yeej zoo siab thiab, yog leej twg tau saib lawm yeej txaus siab hlo. Lub uas peb tab tom pom ntawm no yog Nkauj Ntsuab niam hluas lub tsev nyob. Nkauj Ntsuab niam hluas qhov chaw nyob nws muaj ob lub qhov rooj, ib lub yog qhov rooj tag, ib lub yog qhov rooj txuas. Thiab nej sawv daws uas twb zoo saib zoo zoo los mus rau theem nruab nrab ntawm no, yog Nkauj Ntsuab niam hluas lub sam thiaj. Zoo hnub zoo nyoog Nkauj Ntsuab niam hluas tawm tuaj nuam yaj los yog tuaj ua si rau ntawm theem no. Qhov no cov laus yeej tham tau hais tias lub hli 15 thaum sawv ntxov uas hnub tawm plaws ntawd yog leej twg uas twb zoo saib yuav pom Nkauj Ntsuab niam hluas ua yim zuag nyob rau ntawm lub sam thiaj ntawm no. Thiab nws kuj muaj qhov rooj qhov rais huv tib ntxiag, tiam sis koog nroj ntsuab ntsuab ntawm no ntis lawm peb thiaj tsis pom, yog koog nroj ntawd txhob ntis mas peb yeej yuav tsum pom zoo zoo xwb nawb. Thiab qhov uas hmo zog pem toj no uas peb pom ntawm no yog Nkauj Ntsuab niam hluas lub vaj paj uas nyob rau ntawm nws tog tsev, thiab ntxeev lias los rau qhov me nyuam roob tsua sab dua zog sab nraum ub no yog Nkauj Ntsuab niam hluas lub pas dej txuj lom na. Raws li Keeb Puam tau hais tseg, xyoo 1820, Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd coj nkawd tus niam hluas los nyob rau lub pob tsuas ntawm no. Ces lawv nyob los mus txog rau xyoo 1825, ces Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd thiaj li tau tso nkawd tus niam hluas nyob rau lub pob tsuas no, nkawd thiaj tau sawv kev los mus rau tiaj rhawv zeb uas Xiav Khuam lawm. Xyoo uas Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd yuav mus, nkawd tso nkawd tus niam hluas nyob, nkawd thiaj li tau tuam tus choj zeb ntawm no. Tus choj zeb no mas nkawd tuam rau puag saum qhov uas yuav luag nto na. Tiam sis tom qab no nkawd cia nkawd tus niam hluas nyob xwb ces nkawd pais lawm. Ces yog li ntawd xob mam li muab tua ces tus choj zeb thiaj li dam los mus xiab rau theem qis qis ntawd lawm xwb. Ntawm tus choj zeb tuam ntawm uas peb sawv daws pom ntawd, yog nws lub txhab nplej uas muaj peb cov Hmoob los yog tej mab sua ua qoob ua loo txog lub sij hawm nplej siav ntawd, Nkauj Ntsuab tus niam hluas thiaj li tuaj sau los yog tuaj ev ib leeg qho me ntsis coj los mus rau hauv nws lub txhab nplej raws li ntawm peb pom ntawm no. Thiab tom qab no uas tus choj zeb tau dam ntawd lawv yog lub sij hawm uas Nais Phoo lawv tau tawg teb chaws ntawd xwb. Thiab tus choj zeb ntawd dam tag los lawm kuj tsis hnov tib neeg cav hais tias muaj xuas nplej los yog pom xuas nplej lawm. Lawv cov uas mus plob thiab mus laib hav zoov ntawd lawv kuj hais tias tsis pom lawm. Tiam sis tseem muaj tej pawg dub nciab zoo nkaus li thaum ub yog xuas nplej tiag tiag thiab no. Yog li ntawd lub sij hawm thaum kuv txiv lawv tseem hluas lawv tuaj plob txog ntawm nws lub txhab nplej los yog lawv nce mus txog saud, nws yeej los pom cov npluag nplej ntawd tiag tiag thiab. Lawv nce tuaj rau sab pem toj pem no, tuaj raws li kis ntoo ntawm qhov peb pom ntawm no nqes rau ntawm lub pob tsuas qes zog ntawm no nqes tuaj rau kis ntoo ntawd. Lawv chaw raws kis ntoo ntawd lawm tom tus choj zeb tom no, vim lawv raws liab thiab sai dhia mus rau tom no lawm lawv thiaj li mus pom. Raws li tus choj zeb thaum xob tsis tau tua mas nyob rau saum qhov yuav luag nto, tiam sis tam sim no xob muab tua, nws lov los mus raws li ntawm lub pob zeb xiab ntawm no yog tus choj zeb dam ib ya los mus tsa nqug rau ntawm no. Thaum ub tus choj zeb tuam rau puag saum qhov yuav nto raws li peb pom ntawm no. Lub sij hawm thaum nkawd los txog rau lub pob tsuas no, nkawd kuj los tsim tau txhua yam khoom noj los yog nyuag ub nyuag no rau ntawm thaj tsam lub pob tsuas no uas muaj txuj lom txhua yam nyob rau theem qe ntawm no. Theem qe uas ib nyuag tiaj zog ntawm no, nkawd kuj cog tau txuj lom txhua yam thiab nyuag khoom noj khoom haus nyob rau theem qe no. Yog li ntawd lawv kuj mus txog ntawd kuj yog muaj txuj lom txhua yam uas nyuag dos nyuag ub nyuag no nyuag kab tsib txhua yam. Yog leej twg noj ntawd xwb ces yeej tau, tiam sis nqa los mus nqa tsis tau nyob rau theem tiaj ntawm no. Lub pob tsuas no kuj yog muaj suab nrov nto npe nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas los yog lwm teb chaws. Lub pob tsuas Nkauj Ntsuab niam hluas ntawm no nws muaj hwj chim kawg nkaus na. Nws muaj taub hau ua theem daws, nej sawv daws sim saib zoo zoo Nkauj Ntsuab niam hluas lub tsua no na. Txhua qhov chaw uas nyob rau ntawm no yeej zoo nkauj kawg kiag. Tsis tas li ntawd cov tub hluas ho tau nce mus pom Nkauj Ntsuab niam hluas qhov chaw saum lub txhab nplej saud, vim yog lawv nyob tim no ntsia, muaj ib tug sai nyob rau tim qhov tiaj tiaj tid, lawv thiaj li ca pees yuav tau nce mus tua tus sai, tiam sis thaum lawv nce mus txog lawm kuj tsis pom tus sai lawm, yog li ntawd xyov nws dua qhov twg lawm thiab. Qhov no kuj muaj ib txoj kev uas lawv hais tias mus rau ntawm koog nroj ntsuab ntsuab no chaw mus rau tom niam Nkauj Ntsuab lub chaw nyob tom tus choj zeb no lawm. Nkauj Ntsuab niam hluas lub tsua no, tsis hais thaum Nais Phoo lawv tseem nyob los yog niaj hnub niam no, nyuj hoom kiv tshuab los yog dav hlau yeej tsis kav ya los ze lub pob tsuas no li na. Vim hais tias lub pob tsuas no nws yog ib lub muaj hwj chim los yog muaj nuj nqes heev lossis yog zoo li cas. Lub nyuj hoom los yog lub dav hlau ya los ncaj saud mas yeej ua rau yuav poob. Ces yog li ntawd thaum thawj uas lawv paub hais tias lub pob tsuas no muaj nuj nqes heev ces lawv thiaj li tsis kav ya nyuj hoom hla lub pob tsuas niam Nkauj Ntsuab no na. Txawm hais tias lawv yuav ya los lawv yeej lug rau puag nram hauv naj npaj nram no tuaj dua sab nraum Ub Doos Xais lawm xwb. Ho yog lawv ho tsis lug nrad los lawv yeej lug sab pem no mus rau sab nraud lawm xwb na. Yog nej nyob deb ntsia mas nws yog ib lub pob tsuas uas zoo nkauj heev. Tus ntais zeb kuj yog dam ib ya tsa nqug rau ntawm no, thiab nreej pob tsuas ntawm no kuj yog ib nreej uas ruaj khov thiab tob kawg nkaus, uas ntsia ntsoov rau puag hauv tus dej naj npaj uas Nkauj Ntsuab niam hluas taws tsuas puag hauv lawm xwb. Tam sim no uas peb tuaj txog ntawm qhov chaw uas peb yuav nce mus rau saum Nkauj Ntsuab niam hluas hauv tsua na, nce raws kab kis pob zeb uas raws li peb pom ntawm no mus rau ntawm ob peb tsob ntoo no mus rau ntsuj tsua no lawm puag saum hauv tsua saud na. Nws tsuas yog muaj tib txog kev me me raws cov kis tsua no lawm saud xwb. Mus nto rau saum lub hauv tsua saum no, nws haj tseem yuav mus ib lub roob mam li nce ib tawm deb dua li qhov ntawm no mam li mus txog rau puag saum lub tsua Nkauj Ntsuab niam hluas. Tej kis tsua no mas ntxhab kawg nkaus, yeej tsuas yog hais tias lam nce mus kom pom Nkauj Ntsuab niam hluas tej txuj ci los yog tej khoom noj khoom haus, tej paj xyoob paj ntoos xwb. Qhov ntawm peb saib no nws ntsia ntsoov mus rau puag hauv dej Naj Npaj uas nyob saum Nkauj Ntsuab niam hluas hauv tsua ntsia mus rau puag hauv zos mab hauv Naj Npaj na, tiam sis yog muaj muaj faj suab es tsis pom xwb. Tob kawg nkaus, thiab muag kawg nkaus na. Tam sim no uas peb tseem yuav chaw kis tsua no lawm puag pem na. Siab kawg kiag lawm na nyob puag saum no. Tam sim no peb tuaj txog ntua Nkauj Ntsuab niam hluas tus choj zeb uas thaud Xob muab tua es nws dam los poob rau qhov no na. Txawm hais tias nej sawv daws yuav tsis ntseeg los xij peem, tiam sis nws yeej ua theem taw zuj zus li no puag saud los. Yog li ntawd no yeej tsis muaj ib tug yuav muab lub pob zeb no thais tau theem ua theem ntaiv li no na. Qhov no yeej muaj tseeb tseeb tiag tiag, thaum ub nws thais ua theem ntaiv ua tus choj zeb, nws thiaj li thais ua tej thwb theem raws li peb pom no los rau hauv no. Nws tuam rau kis pob tsuas uas peb pom ntawd, tiam sis tom qab no Xob muab tua dam los poob rau hauv no lawm es ib ya thiaj li los mus xiab rau saum lub hauv tsua lawm xwb uas peb pom ntawd lawm. Kom nej pom tau hais tias muaj tiag tiag, tej no tsis yog dag. Qhov no ho yog tuaj sab pem tsom rov rau sab nraud rau peb sawv daws saib hais tias nws ua theem ntaiv zoo li cas tiag thiab. Nws yeej ua ib theem ib theem raws li peb pom no na, tus choj zeb no uas nws dam los poob rau qhov no. Tej no yeej yog Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nas nkawd tsis tseg tiag tiag, kom peb pom raws li ntawd. Nws yeej thaiv ib theem ib theem ib theem li no dua puag hauv lawm. Tam sim no uas peb nce tuaj txog rau ntawm lub qhov zeb no, yog hais tias koj tau luag thiab koj siab loj, ces koj nkag lub qhov zeb no ces nws muaj chaw mus tshwm rau sab tom ub lawm. Daim lag zeb no kuj yog ib daim uas loj kawg nkaus uas muaj lub qhov tsua no. Lawv kuj nyob nyob du lug tej no huv tib ntxiag thiab. Qhov no yog yuav mus lawm sab tom Nkauj Ntsuab niam hluas lub txhab nplej uas tus choj zeb ntag, tiam sis vim peb tsis tau luag mus, yuav chaws lub qhov no lawm tod mas thiaj li pom Nkauj Ntsuab niam hluas lub txhab nplej. Qhov no txawm tias nej tsis ntseeg los nej ntsia hais tias lub hnub tuaj sab nraum ub lawm ces lub hnub tshav ntuj twb ci tuaj rau ntawm no. Qhov no yog ib qho tshav ntuj uas lub hnub tsom sab nraum ub tuaj. Ces nkag lub qhov no uas ntawm peb pom no dua tod lawm. Thaum ub lawv yeej muaj cov uas nkag mus pom los yog nim no cov hluas siab loj, leej twg nkag mus los lawv yeej mus pom, tiam sis qhov no lawm tod kuj yog nkag mus ib nyuag qhov hov deb thiaj li txog tom nws lub txhab nplej, yog li ntawd peb kuj tsis muaj cuab yuav kav nkag mus thiab. Ces peb tsuas muab li no rau nej sawv daws saib los yog peb sawv daws saib tam sim no uas peb pom no xwb. Lub qhov no ces yeej nkag tshab rau sab tom ub uas ntsia ntsoov mus rau sab hauv Naj Npaj sab nraum ub uas sab hnub tuaj lawm. Peb kuj tuaj txog ze ze rau ntawm lub qhov rooj uas yuav mus tom nws lub txhab nplej lawm, tiam sis peb kuj tsis muaj cuab yuav kav nkag mus lawm tod yog. Ces sawv daws lam saib li no hais tias muaj tiag tiag, tej no mas yeej yog ntuj tsim teb raug, Nkauj Ntsuab Nraug Nas lawv ua tus tsim tseg tiag tiag. Tej qhov zeb qhov tsua no los yog lawv tej vaj tej tsev no mas lawv ua tau zoo tiag tiag, kom peb sawv daws pom tau hais tias yog muaj tiag no na, li ntawd xwb. Lub loj loj ntawm no yog lub uas sawv rau ntawm Nkauj Ntsuab niam hluas lub txhab txhu ib sab rau sab tod. Yog li ntawd qhov loj thiab qhov dav, kuv mam muab rau nej saib hais tias dav thiab loj npaum li cas, thiab qhov siab dua puag saum no ntsia li ntsia puag saum ntuj lawm xwb na. Thiab muaj kawg nkaus, nws ua ib lub kaus mom txawb rau puag saud thiab, kuj zoo nkauj kawg nkaus na. Qhov ntawm peb saib no, peb nyob rau sab tim Tsua Nkauj Ntsuab niam hluas, tsom rov qab tuaj rau sab puab rau U Doom Xais ntawd zaj pob tsuas ntawd, kuj yog tam sim no lub hnub tuaj ci iab kuj yog tshiab kawg nkaus uas raws li peb saib ntawm no. Sab pob tsuas no kuj yog tseem tshuav liab cuam coob kawg nkaus, uas xws li peb kuj tsom tau ib qho liab dhia dhia hauv ib qho me ntsis thiab. Tej hav zoov no haj tseem muaj nqaij kawg nkaus na, tej hav zoov no tseem muaj tsov muaj hma nyob rau hauv huv tib ntxiag. Tam sim no uas dev paj uas peb pom ntawm no yog Nkauj Ntsuab niam hluas tsob paj uas nws cog rau ntawm nws lub hauv tsua. Zaum no kuv yuav muab yees rau peb txhua tus tau pom hais tias tsob paj no zoo nkauj kawg kiag. Tus yawg Txoov Tuam Thoj kuj tau hais hais tias tsob paj niam Nkauj Ntsuab no yog thaum leej twg mus txog rau ntawm tsob paj niam Nkauj Ntsuab no lawm, mus thov niam Nkauj Ntsuab thiab mus hnia tsob paj no, nws hnub nyoog yuav nyob ntev li 10 xyoo ntxiv. Yog li ntawd zaum no peb kuj tuaj txog tsob paj no lawm tiag. Cov paj no yog ib co paj uas zoo nkauj tshaj plaws uas peb tsis tau pom dua. Tiam sis zaum no kuv kuj muaj rab peev xwm uas kuv yuav muab yees tau cov paj ntawm nws tej chaw nyob no tuaj rau nej sawv daws saib. Tsob paj no, nws yog tsob paj zoo nkauj thib ib uas nyob hauv ntiaj teb no. Thaum nej tau saib lawm sawv daws yuav zoo siab txhua tus ib yam nkaus kuv. Tsob paj ntawm no nws kuj zoo li cov txuj lom ib yam nkaus. Yog koj lam de ib lub nqa coj los ua tshuaj los yeej tsis tau ib yam nkaus. Yuav tsum yog koj mus xyuas ntawv thiab koj mus ntsia xwb, los yog koj mus de hnia los yeej tau, tiam sis koj txhob nqa los mus tsev. Tsob paj tha mab xaj no, lawv tej neeg uas tub nom tub tswv uas lawv muaj muaj nyiaj es lawv ua paj xyoob paj ntoos cog muag los tsob no lawv yeej cog tsis tau li na. Cov paj uas Nkauj Ntsuab niam hluas cog tseg haj tseem nyob zoo ib yam li no. Yog li ntawd cov paj no nws yeej nyob ib sim neej zoo li no, ib co zeeg tas lawm los ib co yeej tawg tuaj nyob li qhov qub, nws yeej tsis muaj hnub uas yuav zeeg tas li. Yog li ntawd nws yeej tshiab tas niaj tas xyoo zoo li uas peb pom ntawm no na. Nkauj Ntsuab niam hluas cov paj ntawm no, cov paj no zoo nkauj tiag tiag, tsis muaj ib co uas yuav tau pom dua hais tias yuav nqa coj los cog tau saib. Yog li ntawd Nkauj Ntsuab cov paj no nws yog ib co tshiab tshaj plaws uas tam sim no lub pob tsuas lawv kuj muab hlawv kub hnyiab tuaj mus, tiam sis nej sim saib seb Nkauj Ntsuab niam hluas cov paj no nws tiv thaiv tau hluav taws uas tsis kub. Yog li ntawd lwm yam paj los yog cov paj txiv ncaim toj, nws yeej kub hnyiab tag nrho, tshuav Nkauj Ntsuab niam hluas cov paj no nkaus lawm xwb na. Yog li ntawd cov paj no yog ib co paj uas muaj nuj nqes kawg nkaus thiab zoo nkauj kawg nkaus raws li peb pom ntawm no na. Xws li tej qab pob zeb uas tiaj tiaj ntawm no, nws kuj cog ze ze rau ntawm taw tsua no. Tsob no kuj yog ib tsob uas zoo nkauj kawg nkaus thiab. Cov paj no xws li yeej tsis muaj ib hom uas yuav thooj li Nkauj Ntsuab cov paj no li na. Xws li peb pom tas los no, tsuas yog tshuav kiag ntawm nws cov paj no lawv thiaj tsis pub kub hnyiab xwb, ho dhau li ntawd lawv kuj muab hlawv puag hauv qab tsua kub tuaj nto plaws rau thaj tsam uas peb pom no yeej kub hnyiab tag nrho lawm. Qhov uas peb tau pom lub pob zeb ntawm no yog Nkauj Ntsuab niam hluas tsob paj dawb uas Nkauj Ntsuab niam hluas muab coj los yeem duab tseg los yog coj los cog tseg rau saum lub pob zeb saum no uas yog ib yam uas tseem ceeb tshaj plaws rau nws. Lub qe zeb kheej kheej ntawd los koj yeej dawj tsis tau li. Yog li ntawd, rev paj ntawd los nws yeej lo rau ntawm lub pob zeb ntawd, koj yeej dawj tsis tau li. Koj saib mas nws zoo li ntawd xwb tiam sis nws yog ib rev paj na, uas nws yeej xeeb txawm rau hauv lub pob zeb no thiab ntawm lub qe zeb uas dhos rau ntawd. Zeb tawg paj tsua txi txiv ces yog qhov no xwb na tej laus piv lus. Nyob li ntawm tsob paj liab uas peb pom tag los ntawm no, Nkauj Ntsuab niam hluas lawv yeej muab yees tseg los yog lawv yeej muab cog rau saum lub pob zeb ib yam nkaus tsob paj dawb thiab, tiam sis vim ntau ntau ces roob xyov puas nyob rau ces roob twg lawm peb kuj nrhiav tsis tau uas coj los yees duab rau peb sawv daws saib, tiam sis cia peb mam li nrhiav mus seb puas pom. Cov phooj ywg sawv daws, kuv coj nej sawv daws tuaj saib niam Nkauj Ntsuab cov paj no tas lawm uas peb ho yuav rov qab mus saib lawm sab nraum nws lub taw tsua sab nraum ub uas thaum nws tuaj coj tus mab coj los nrog nws nyob. Es tom qab no nws ho muab lub ntsej muag coj los tiv rau sab nraud, kuv yuav coj nej sawv daws mus saib kom tau rau qhov ntawd ib yam nkaus thiab. Es qhov no peb tsuas saib li no xwb, peb ho mus saib lawm lwm qhov. Tam sim no uas peb yuav nqes raws kis tsua me me no lawm hauv theem nram hav no, uas kuv yuav coj nej sawv daws peb mus saib Nkauj Ntsuab niam hluas tej tsiaj txhu los yog tej yam tseem ceeb uas Nkauj Ntsuab niam hluas tau muab yees tseg rau nram no. Cov ntab ntawm no nyob rau ntawm lub qab tsuas niam Nkauj Ntsuab los lawm hauv, uas yam siab tshaj plaws tsis muaj neeg yuav muab tau. Lub qab tsuas no kuj yog dai tau rau xub ntab, tiam sis qhov no lawm puag saum cov ntab ntawd nws yog muaj li ntawm 50 mev yeej tsis muaj leej twg yuav muab tau. Tej laus hais tias qab tsuas ntab ces zoo li no, yog ntab nyob xwb tiag tiag. Lub sij hawm no yog hais tias koj muab tau los mas muaj zib kawg nkaus na cov no, tiam sis yeej tsis muaj leej twg yuav muab tau. Siab daug lawm yeej tsis muaj leej twg yuav ncav cuag mus muab. Cov ntab pob tsuas no nws txawv li cov ntab ntoo uas yus ntov ntov. Cov ntab pob tsuas no nws txawj nyob ua ib pawg ib pawg zoo li yus tej tib neeg uas nyob ua ib zog xwb. Nws kuj tsis mus nyob nyias rau ib lub pob tsuas, lawv tsis nyob li ntawd. Thaum no peb sawv daws pom cov ntab no tag lawm, peb kuj ho yuav mus saib dua lwm yam. Lub qab tsuas ntab kom sawv daws ntsia tseeb tseeb hais tias yog lub no xwb, nws yog ib qho siab tshaj plaws li lawm. Cov ntsis xyoob los yog ntsis ntoo nyob puag hauv no lawm xwb. Lub pob zeb ntawm uas peb pom ntawm no yog ib lub pob zeb taub hau zaj, nws muaj ib thiab muaj qhov ncauj, muaj qhov muag huv tib ntxiag. Yog li ntawd lub pob zeb no kuj yog ib lub pob zeb uas tseem ceeb tshaj plaws rau Nkauj Ntsuab niam hluas lawv thiab peb sawv daws cov uas tau saib no na. Koj ntsia los mus rau ntawm lub ncov txig yeej muaj qhov muag, muaj qhov ntswg huv tib ntxiag. Cov pob zeb no kuj muaj nuj nqes rau sawv daws uas tuaj txog qhov no kuj tuaj saib yam txhua txhua tus. Cov pob zeb no yog ib co uas thaum ub Nkauj Ntsuab nrog nas nkawd tau tsim tseg rau sawv daws saib xwb. Lub pob zeb no yog lub pob zeb taub hau zaj uas yog ib lub zoo nkauj kawg nkaus. Yog li ntawd, Nkauj Ntsuab thiab nraug nab lawv tau tsim tseg rau peb sawv daws saib rau tom qab no. Tej yam zoo saib peb yuav tsom kom tag huv tib ntxiag rau nej sawv daws saib uas nyob rau thaj tsam ntawm Nkauj Ntsuab niam hluas lub taw tsua ntawm no. Lub ntawm uas peb pom ntawm no, lub no kuj yog ib lub pob zeb ntses choo na, thaum ub kuj yog Nkauj Ntsuab nrog nas lawv tsim tseg ib yam nkaus. Los yog peb nyob ze ntsia zoo nkaus tus ntses choo, tiam sis peb nyob deb ntsia zoo nkaus tus dinosaur uas niaj hnub nim no cov neeg txawv teb chaws nrhiav cov pob txha coj los teeb ua ke. Vim koj saib mas yog lub pob zeb xwb, tiam sis nws muaj lub taub hau los yog lub qhov ncauj rua ras zoo li tus ntses choo. Lub nraub qaum kuj zoo nkaus tus ntses choo thiab. Yog li ntawd, tej no yeej yog thaum ub Nkauj Ntsuab nrog nas lawv tau tsim tseg rau sawv daws saib nkaus xwb cov pob zeb no. Tej pob zeb no yeej nyob puag saum Nkauj Ntsuab niam hluas hauv tsua uas ib thaj tsam ntawd xwb, yog koj tsis nce mus txog saud yeej tsis pom li na tej pob zeb no. Xws li ntawm uas peb pom cov pob zeb ntawm no, kuj yog nyob rau sab ntawm Nkauj Ntsuab niam hluas taw tsua uas peb mus ncig ntawd thaj tsam ntawm no los mus, kuj yog ib co uas zoo nkauj kawg nkaus. Lub uas peb tab tom pom ntawm no yog ib lub pob zeb tawv ntxhw. Thaum koj mus txog ze ntawd ntsia mas zoo nkaus nplaim ntoo xwb, tiam sis koj nyob deb ntsia zoo nkaus daim tawv ntxhw na. Nws yeej muaj ntau tsav ntau yam zoo nkauj, tiam sis yog peb mus nrhiav tsis tau xwb. Lub tom ntej zog no uas peb pom ntawm no yog ib lub pob zeb vaub kib uas cov txaij txaij zoo nkaus cov nplai vaub kib na. Lub pas dej uas tam sim no peb pom ntawm no, yav thaum ub yeej yog hav zoov laus xwb. Lub pas dej yeej yog ntshiab si uas zoo haus kawg nkaus, tiam sis tom qab no uas neeg los nyob coob coob, neeg muab toj roob hauv pes hlawv kub hnyiab tag, Ces yog li ntawd lub pas dej thiaj li nqeg tas thiab thiaj li me raws li no lawm xwb. Thaj tsam lub pas dej no, Nkauj Ntsuab nrog nab nkawd tej txuj lom uas cog ntawd haj tseem nyob, nws cog rau ib hli ntug uas ntawm lub pas dej ntawm no. Cov uas peb pom ntawm no yog nkawd cov luam laws uas nkawd los cog rau ntawm lub pas dej no. Kuv hais rau nej sawv daws hais tias, cov luam laws ntawm no yog hais tias peb tuaj zoo li tam sim no, es peb de coj los rau zaub los yog rau nqaij rau peb noj thaj tsam ntawm no xwb ces yeej tau kawg nkaus na. Tiam sis tham rau nej sawv daws hais tias yog koj de tau ntsaws hauv koj lub hnab lawm es koj yuav los mus tsev ces koj txawm los pes tsawg lub roob los koj yeej rov qab los tshwm rau qhov no xwb. Koj yeej los mus tsis tshwm koj txoj ncauj ke li na kwv tij Hmoob sawv daws. Qhov no yog ib qho uas tseem ceeb kawg nkaus. Yog li ntawd, sawv daws kuj tuaj plob rau ntawm no, sawv daws de coj los rau nqaij ub no los tsuas yog rau noj tas ntawd xwb. Cov nyuag ntsuab ntsuab uas xim xim raws li peb pom ntawm no, tej no puav leej yog txuj lom tag huv na. Cov txuj lom no koj rau nqaij dab tsi los kuj qab tag nrho huv, vim thaum ub nkawd tau tsim tseg hais tias cov no yog cov uas rau nqaij noj. Yog li ntawd, leej twg tuaj plob rau tej no los yeej de cov txuj lom no coj los rau xwb, qab kawg nkaus. Uas lub sij hawm no nws tawg paj tawb vog no lawm, cov no mas nws yog zaub txhwb no na cov no. Xws li cov luam laws mas tshuav koog no ntau kawg nkaus. Vim saum roob no lub sij hawm no tsis muaj dej lawm, txhua tsav txhua yam tsiaj los kuj nqhis dej ib yam thiab, yog li ntawd lawv thiaj li los nrhiav lub pas dej no haus xwb. Tam sim no kuj yog tshuav ib qho me me uas rau nas noog haus lawm xwb. Thaj tsam lub pas dej no nws kuj yog dav kawg nkaus. Nyob rau zaj pob tsuas no, nws yog ib zaj uas nyob ze ze ntawm lub tsua Nkauj Ntsuab niam hluas sab tom no. Ces yog li ntawd, los mus rau lub qab tsuas no los mus rau zaj nram lawv lub zos Naj Hab. Ces yog hais tias peb lus Hmoob ces kuj yog lub zos Dawm Tsua los yog lub zos Qab Tsuas, nyob rau thaj tsam Ub Doos Xais ntawd. Los mus rau tej teb npleg no yog cov Hmoob nyob rau ntawm lub zos Qab Tsuas no tuaj ua cov teb npleg xwb. Lub roob niam Nkauj Ntsuab hluas tsuas raws li nej pom tam sim ntawm no na, yog lub saum no. Ces lub no ces txawm yog lub niam Nkauj Ntsuab hluas tsuas uas ib txwm tej laus niaj hnub piav qhov Hmoob niaj hnub cav mus txog ntua rau puag teb chaws Amelikas ces yog lub no xwb. Kuv nyuam qhuav yog tuaj pom thawj thawj zaug zaum no thiab xwb. Yeej zoo nkauj kawg kiag li na, lub roob tsuas no kuj tsis yog tsis zoo nkauj, yeej zoo nkauj kawg li. Ces nws lub laj roob yeej los zoo nkauj raws li nej pom tam sim no zoo li no. Niam Nkauj Ntsuab hluas tsuas, nws lub pob tsuas, pob tim dawm tsua uas qhov kiag tus choj no yeej muaj zoo ib tug neeg tseem sawv hauv li. Yog thooj kiag sab nram no ntawm uas lub dawb dawb no los. Ib yam li lub loj pem no ces yog niam Nkauj Ntsuab hluas tsuas lub tsev no mas yog. Ces hauv lub me me uas ntawm ntse ntse uas li tus choj dub nyos li nej pom ntawm no ces yog niam Nkauj Ntsuab lub txhab nplej no na. Uas thaum ub tib neeg ua nplej rau sab no ces nws tuaj ev nplej mus noj na, yog koj muab nplej ziab ces tag kis koj tuaj txog yeej pawv li lawm no na. Ces nws muab ev mus ntim rau lub txhab qhov no no na. Niam Nkauj Ntsuab no yeej phem thiab. Ces Hmoob thiaj ib txwm hais ib txheej rau ib txheej los mus txog rau peb ib txheej no. Ces hnub no ces hnub uas kuv tuaj mus pom ntag. Niam Nkauj Ntsuab mas tus niam laus no tas li lawv piav zaj dab neeg na, ces tus niam hluas ces nyob rau qhov no no na, ces kom nws mus nrhiav txiv no ces nws thiaj li tau mus nrhiav tau ib tug yawg mab ces los cuab ntses rau tus dej nyob rau ntawm no muaj muab ntses. Ces nws tuaj mus ces nej tag kis mus suav ntses ces thiaj mus ntsib tus yawg daum lauj. Tus yawg daum na lub npe hu ua yawg Koos Khas na. Ces yog li no nws thiaj muab tus daum na coj mus rau saum lub tsev no, ces nws thiaj li muab lub qhov rooj kaw lawm, thiaj tsis pom tus daum no tawm lawm. Mab daum mas mab daum hu lub roob tsuas no hu ua Thoom Khas no na. Ces cov kwv tij neej tsa Hmoob los yog daum Pub Thawj Los Tsuas lawv mus plob rau ntawm thaj tsam raws li lub roob ntawm no los lawv yeej los yuav tsum muaj laig dab thiab hu yawg Thooj Kham los noj no na. Ho peb Hmoob ces paub tsis txog qhov no ces tsuas yog paub hais tias lub tsua niam Nkauj Ntsuab hluas tsua no ces yog lub no xwb. Yeej zoo nkauj thiab zoo saib thiab nyob kho siab kawg kiag li. Tej lub pob tsuas zoo li no los nws kuj muaj keeb muaj puam los yog muaj dab neeg raws li tej laus thaum ub piav piav los mus ib txheej dhau ib txheej. Nej ntsia na, tus no tus yawg mab ntag na, niam Nkauj Ntsuab hluas tsua tus txiv na. Nej tsis ntseeg nej kuj ntsia. Niam Nkauj Ntsuab hluas tsua tus txiv ntag, tus uas muab kaw rau ntawm lub pob tsuas no raws li nej pom kiag nws lub me ntsej muag nyob qhov no na. Nej ntsia tseeb tseeb os ne, muaj me txiv ntswg lauj, me qhov muag lauj na. Tus no ces yog niam Nkauj Ntsuab hluas tsua tus txiv kiag ntag na, lawv yawg na. Lub ntsej muag no ces yog kiag niam Nkauj Ntsuab hluas tsua tus txiv ntag na. Tos luag pheej cav teb chaws Doog Diaj mas nej sim saib seb, yeej zoo nkauj kawg tus me choj dub nciab ntawm kis zeb uas nws lub me pob ntseg no ntag. Ces yog li no sawv daws thiaj tsav cav ua luaj li na. Ces lub ntsej muag nyob kiag qhov no ntag na. Lub ntsej muag ces lub no ntag na. Lub tsua Nkauj Ntsuab niam hluas yog ib lub tsua muaj suab npe uas nws los nyob rau qhov no. Nws ua ib zaj dab neeg cia thiab ua ib qho puav pheej rau sawv daws pom tom qab. Nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Ntawm no peb nyob hauv tus dej Naj Npaj tsom rov qab mus rau saum Nkauj Ntsuab niam hluas lub tsua. Tiam sis vim yog hnub no pos pos huab es tsis pom xwb, yog txhob pos pos huab mas yeej pom na. Kuv yuav muab tus dej hauv Naj Npaj uas ntawm tus yawg mab tuaj cuab ntses yog tus dej no los yog ntu dej ntawm no. Ntu dej no nyob rau ntawm lub zos Mab hauv Naj Npaj tuaj rau ntawm ntu dej no yog tuaj li 30 nas this kev. Lub hauv dej no lawm pem Nkauj Ntsuab niam hluas lub taw tsua yog 30 tawm nas this kev thiab thiaj txog pem Nkauj Ntsuab niam hluas lub taw tsua. Ces tam sim no mas kwv tij Hmoob na, Nkauj Ntsuab niam hluas lub hauv tsua mas nyob ncaj ncaj lub hauv dej no lawm saum no tiag tiag li os. Tab sis tag kis no thov txim uas pos pos huab, tsuas yog hais tias peb qhia tau rau nej hais tias nyob ncaj ncaj tsob ntsis ntoo no lawm pem lub tsua uas Nkauj Ntsuab tus niam hluas lub tsua tam sim no na. Yog txhob pos huab ces nyob ncaj ncaj qhov no saud li ntag os, tiam sis pos huab lawm tiag tiag na. Xws li txoj ncauj ke uas yuav mus lawm nram Mab zos, mus rau sab tim cov cav no mus lawm na. Tsis tas li ntawd uas tseem muaj ib co ntxhais hluas nkauj mab uas tseem tab tom tuaj txog ntawd tiag tiag thiab. Hnub no uas xyov lawv tuaj mus dab tsi los yog lawv tuaj mus nrhiav noj thiab khawb ntsuag. Cov muaj, lawv tseem tab tom tuaj txog ntawm tus dej no, lawv tseem yuav mus khawb ntsuag no raws li lawv hais. Lawv tuaj mus yos ntsuag thiab xwb, yog ib pab me nyuam ntxhais mab. Lawv nce txoj kev no pais lawm, tsis paub tias lawv lub hav ntsuag xyov nyob deb los ze. Ntu dej ntawm no yog ntu uas thaum ub tus yawg mab tuaj cuab ntses rau ntawm no thiaj li nyob ntawm mab txoj kev tau muaj plaub tsib tiam neej dhau los no. Yog li ntawd tus yawg mab tuaj cuab ntses rau ntu dej ntawm no uas pheej muaj neeg suav ua dej ntub ntsuav lawm uas tus yawg mab suav tsis tau li. Ces yog li muaj ib tag kis tus yawg mab thiaj li cuab ntxov ntxov tuaj rau ntawm ntu dej no, ces nws thiaj li tuaj pom Nkauj Ntsuab niam hluas tuaj suav. Tus yawg mab hais tias, Ua li cas tus muam, koj ho tuaj suav kuv cov ntses? Cov ntses no yog kuv cuab no. Ces Nkauj Ntsuab niam hluas txawm hais tias, Au, cov ntses no yog koj cuab puas yog? Tiam sis cov ntses no yog peb li lauj. Ces yog li ntawd nkawd txawm sib cav ob peb los ntawg ntiag ntawd tas. Ces Nkauj Ntsuab niam hluas txawm nce kiag rau saum lub pob zeb hais tias, Yog li kuv suav koj cov ntses lawm ces kuv muab tus pas no, yog hais tias koj rub tau kuv no ces kuv mus ua koj poj niam, ho yog hais tias koj rub tsis tau kuv es kuv rub tau koj no ces kuv coj koj mus ua kuv tus txiv na no ces Thaum ntawd tus yawg mab kuj xav hais tias Nkauj Ntsuab niam hluas los kuj zoo nkauj heev thiab ces yawg mab kuj yeem ntxhias. Ces yog li ntawd, cev kiag tus pas rau yawg mab, ces mab xa ob peb diaj ces ruaj reb li lub pob zeb xwb lauj, ces mab kuj poob siab zog. Ces Nkauj Ntsuab niam hluas hais tias, koj rub tsis tau kuv lawm ces cia kuv ho rub koj na no ces mab pib ntshai lawm thiab ntag na ces Nkauj Ntsuab niam hluas thiaj li xa tib nqa no ces tus nraug mab thiaj li pov rhees rau saum lub pob zeb lauj. Ces Nkauj Ntsuab niam hluas thiaj li muab tus yawg mab coj mus ua txiv lawm. Ces niaj hnub nim no uas luag thiaj cav hais tias Nkauj Ntsuab tau nraug nab ho Nkauj Ntsuab niam hluas tau nraug mab no mas yog li no. Sab nram no yog sab uas tig rov rau nram sab qab deg uas mus rau nram Mab zos lawm. Tus dej no kuj ntws kiag mus hla Mab lub zos dua nrad lawm na, tus dej hauv Nab Npaj no. Mab txoj kev kuj yog tuaj hla ntawm yav cav ntawd los mus rau sab tom ob lub pob zeb no tuaj lawm. Niaj hnub nim no Mab yeej tseem tuaj kuj qees uas raws li yav puag thaum ub ntawd los txog niaj hnub nim no. Ces yog li ntawd peb zaj keeb kwm movie no los xaus li no xwb.